Бүгүн тэрээһин наһаа үчүгэйдик тэриллибит. Мин санаабар Хаҥаластааҕы өссө үчүгэйдик тэриллибит. Бу үлүгэрдээх республикаҕа алтатыгын бөтүөк киинэн ыабыт Байбал Петрович Саарын табаарыспар кэлэн ыалдьыттыы турабын. Наһаа үчүгэй сайылык, наһаа үчүгэй халлааммыт туран биэрдэ. Күрэхтэһиигэ ким бэлэмнээх ол кыайдын. Мин бэйэм билигин 45 ааҕыыбын уонна 18 19 киилэни ыыбын. Онон 105 ынахтаахпыт. Бары Алтайтан кэлбит ынахтар, ол оҕолоро. Онон мин ааспыт сылга 4 тыһыынча күһү ыабытым. Биир оҕом үс аҥаар тыһыынчаны ыабыта, биир оҕом үс тыһыынчаны ыабыта. Онон билигин ферма үрдүнэн үс аҥаар тыһыынчаны ыан олоробут. Билигин үүппүт туонна 800 ыыбыт, туонна сэттэ үһү, 12 13 киилэни ыыбыт. Онон настырыанньа үчүгэй, ыйдаах хамнаспыт ыыла олоробут. Оппут үүнүүтэ үчүгэй, онон били халлаан туран биэрдэҕинэ оппут үс да бырыһыан туолар таһынан барар кыахтаах. Үчүгэйдик оттоон, күөхтүү ылыаххайыҥ, турунан түүннэри күнүстэр охсон от үлэтин мүдүрүйэ эрдэ бүтэрэ охсон түргэнник кыстыкка киирэргэ бэлэм буолуҥ диэн алгыыбын.